Benua sama Pak Agung. Ya. Jadi toko dadakan dan bersama Agung Bayu. Ya sorry. Nomor 4 hari ini. Nah, kita coba-coba dulu jalan tempat pengarang kita coba dulu foto kamera di mobil. Hari ini cuaca kurang mendukung guys, karena angin lumayan kencang juga. Ya kita coba-coba casting saja dulu. Kalau tidak ada samaran nanti kita lanjut dengan teknik dasaran saja guys. Dan karena hembusan anginnya terlalu kencang, jadi mino saya tidak meluncur dengan sempurna guys. Sedrek men. Woi baby, ini cunding, mana cunding? Nah, di sini Gung Bayu mendapatkan strike pertamanya, yaitu anak cunding. Ini di depan malu ya, Dan. Oke, di sini saya memutuskan untuk mengganti rangkaian saya dengan rangkaian dasaran karena tadi saya casting tidak ada sambaran. Siapa tahu nanti dapat target jangki tompel atau BBGT gabut gitu yang makan udang saya nanti. Ya, siapa tahu, kita berharap aja dulu guys. Langsung gelap nih. Wah, apakah ini petanda buruk guys? Baru main udah sangkut-sangkutan nih. Oke, setelah kita pindah ke dekat-dekat spot kapal merah, dan akhirnya Gung Bayu strike lagi guys. Dan kita masih bocos ini guys. Ini harinya Gung Bayu nih guys. Dan di sini saya strike sampah guys. Sampah guys, sedih aku. Gung Bayu punya hari Rene. Bayu punya hari Rene. Kena cakal kan nek. Kecewa penonton. Setelah menunggu lama di spot kapal merah, akhirnya kita pindah lagi di spot dekat-dekat Tugu guys. Jadi bagi teman-teman yang tahu spot GT, Baramundi, jangki tompel, tolong info guys, tolong guys, tolong. Dan karena sudah lama menunggu tidak strike, akhirnya perut saya kelaparan guys. Ini basah. Majang. Mana be? Betul lah. Panas. Muntah. Lang ya.
Udah lah nasi dulu. Candenya cang sih, kita makan mau. Dan akhirnya guys, kita mendapatkan ikan hari ini dan tidak jadi boncos nih guys. Orang mantuk Pak Wi. Oh, marah pesu insting sport soalnya. Tarik pecah telur. Sombong dikit walaupun ikan kecil. Yang penting ada peledutan wi. Siman be gede wah nih. Ayo Gus, apa tuh Gus? Wih lumayan gede-gede nah. Ayo Gus. Serpek lagi. Gacor nih. Gacor lah. Lihatlah. Ini Pak GoPro. Kene dilang pulang cet dia. Sing pul nen di beda nih pang pul lu panen wi. Sikat. Oh itu panen masih itu. Guys, timun. Tangguh. Nak dampuk bang lu baca.
Aduh, Mang Bau. Tolong Mang Bau. Oh. Waduh. Oh, double apa tuh? Apa lagi satu? Jangki. Gede-gede ini. Coffee break. Oke, kita mau coffee break dulu sambil menunggu adik-adik kita bosan mancing. Kalau saya sih sudah capek nih guys, mending istirahat kopi dulu deh. Gue nang nih lu pulang nih, jangan duduk gitu. Oke guys, kita cukupi sudah siang hari ini untuk mancing di daerah Tol. Oke, pertama kalinya saya mancing. Oke, dukung Mas Panjang ya, kapten saya nih. Mantap. Ini menang hari ini Bung Bayu. Mantap. Saya gokil. Tadi gimana Gus Hari? Mantap. Naik trip lagi, naik trip. Hasil bagaimana hasil? Hasilnya mana kasih spill dong. Wih, panen hari ini. Wih, kecil tapi banyak bang ya. Oke guys, kita cukupi dulu trip hari ini. Terima kasih sudah menyaksikan sampai akhir. Jangan lupa like, comment,